Pierwsza walka zawodowa, limit do 68 kg. Szymon Milion, żółte spodenki, niebieskie Wojciech Pompka, ze mną Artur Kornik-Sowiński. Witam serdecznie. Będzie nam tutaj towarzyszył w trakcie pojedynków w mieszanych sztukach walki. 68 kg limit. Powiedz, zawodowo w jakiej wadze ty najniżej chodziłeś? 66 kg, czyli kategoria piórkowa, no czyli 65,800 z tego co dobrze pamiętam, to taki był limit mistrzowski. No jeżeli to nie jest walka mistrzowska, to zazwyczaj jest jeszcze pół kilo tolerancji. Jak dawno? No już parę lat jestem tą kategorię wyżej, w kategorii lekkiej i nie tęsknię. No dobrze, tutaj na razie zaczyna nam się pojedynek od stójki. Zawodnik z WCA, Szymon Milion, jest tym, który cały czas zakłada presję, ale stara się teraz odpowiadać Wojciech Pompka. No właśnie, kolega klubowy Łukasza Szecówki, a więc podejrzewam, że tutaj będziemy mieli też trochę nuty szaleństwa w ringu. Natomiast Milion spokojnie cały czas stara się wyczekać rywala, ale właśnie musi uważać na takie overhandy dosyć szerokie. No dosyć nieprzewidywalna technika. Tak, widzimy, że Wojciech Pompka jest zawodnikiem, który lubi kopać, a jeżeli uderza, to bardzo dużo siły wkłada w te ciosy i przez to są troszkę za bardzo obszerne. No tutaj widzimy, że Szymon jest bardziej tym zawodnikiem poukładanym. Tak, bardzo dobrze Milion czuje dystans, dużo miejsca w klatce, natomiast bardzo obszerne ciosy Wojciecha Pompki. Myśli, że tam ustrzeli, czy to obszernym overhandem, czy backfistem bez obrotu. No to tym backhandem. Tak, no trochę nomenklatury tenisowej nam tutaj się wkłada. Nic tutaj się nie zmienia, no taki trochę brawler z technicznym kickbokserem. Teoretycznie mecz do jednej bramki powinien być, ale no nie możemy mówić hop, ponieważ już nie takie niespodzianki widzieliśmy w MMA. Tak, w MMA bardzo często w szaleństwie jest metoda. Tutaj teraz widzimy mocna wymiana. Bardzo mądrze Szymon zagania swojego przeciwnika pod klatkę i kiedy już ten nie może się wycofywać, wtedy zasypuje go ciosami. No właśnie, jak Państwo słyszeli podczas przedstawienia Szymona Miliona, zawodnik o backgroundzie kickbokserskim, był też mistrzem Polski Muay Thai, a więc bardzo solidne, stójkowe podstawy u fightera z narożnika żółtego. Można by powiedzieć, że trochę kolorystyką dopasował się do swojego klubu, do WCA. Low kick na łydkę, to też trzeba zaznaczyć. Wie, gdzie uderzyć. Już przedstawia tym low kickiem swojego rywala Milion. Teraz szerokie ciosy Pompki. Trafił jednym z tych overhandów prawą ręką swojego rywala. Na to cały czas też musi uważać Milion, ale też metodycznie rozbija swojego przeciwnika tymi calf kickami. Tak, te kopnięcia na łydkę są niezwykle bolesne, no i są taką wizytówką klubu WCA. Także no nie dziwię się, że ta technika tutaj występuje. Teraz zagonienie pod siatkę. No i myślę, że bez większych problemów prowadził i teraz ustabilizuje sobie przeciwnika. O, widzimy, że od razu na dosiad wchodzi. No i bardzo szybko osiągnął dosiad Szymon Milion. Od samego początku przez większość czasu to właśnie on dyktuje warunki, dyktuje tempo w tym pojedynku i są łokcie, już jest robienie sobie miejsca i ground and pound w dosiadzie. Jeśli nie będzie odpowiadał Pompka, no to sędzia może zakończyć ten pojedynek. Przypominam, Łukasz Bosacki sędziuje, jest rozjemcą w klatce, sędziuje tą walkę, próbuje jeszcze kleić się do rywala, robić pasywność, ale nic z tego na razie zbyt wiele nie wychodzi. Przyjmuje kolejne ciosy. Pompka odpowiada takimi ciosami, no, bym powiedział slapami z pleców. Jeszcze stara się wykorzystać zawodnik z Koziegów długie nogi, znaczy może nie te długie nogi, to po prostu nogi, a ikl i siatkę, ale cały czas w głębokiej defensywie jest Pompka. No. Obrona mało aktywna, ale jednak występuje, dlatego Łukasz Bosacki, sędzia główny, nie przerywa jeszcze tego pojedynku. No ale tutaj już naprawdę niewiele w mojej opinii brakuje, a że jeszcze bardzo dużo czasu, to nie może liczyć na, że zostanie uratowany przez gong Pompka. Ładnie pojawiła się krew. No teraz próbuje oddawać ciosami, no ale to nie jest dobra metoda. No łokcie już z góry bite odniosły swój skutek, jest rozcięcie. Cały czas stara się neutralizować rywala.
Wojciech Pompka, ale już tego więcej nie zrobi. Przerwany pojedynek przez Szymona, przez sędziego Posadzkiego. Szymon Milion wygrywa na gali Silesian MMA 3 przez uderzenia w parterze. Bardzo trzeba powiedzieć, duża kontrola i możemy też rzec, że pojedynek, mecz do jednej bramki. Tak, tutaj było widać, że Szymon prezentuje po prostu wyższy poziom techniczny. Wiedział jak zaatakować, wiedział jak rozkładać siły, te ataki nie były chaotyczne, wiedział też co chce zrobić. Powalczyć w stójce, potem zagonić pod siatkę, obalić, od razu zdobył dosiad, który wykorzystał, zakończył walkę. Takie odnoszę wrażenie, że Milion chyba też zdał sobie sprawę, że nie chce ryzykować właśnie tego typu akcji, że bycia trafionym szerokim, zamachowym mógłby ewentualnie zostać posłany na dyski i mogłyby się zacząć kłopoty. Dlatego wolał pewnie obalić i skontrolować tam rywala, a jak się skończyło, no to już Państwo bardzo dobrze widzą. Panie i panowie, zwycięzcą tego pojedynku został Szymon Milion! Szymon Milion wygrywa w pierwszej rundzie przez techniczny knockout na gali Silesian MMA 3 z Wojciechem Pompką. Już za moment pierwsza walka w formule K1.